Assalamualaikum sahabat Ade, ketemu lagi dengan aku Pak Ade di sesi ngobrol santai. Kalau dilihat dari candle ini BTC lagi batuk ya. Banyak yang aduh ketar-ketir, banyak yang sangkut atau apa ya. Biasa sih. Dalam dunia trading itu biasa, oke. Ini kalau lihat sih dalam sih. Jatuhnya itu dalam. Kalau kita lihat chart per satu hari, terus kita coba lihat yang 8 jam berapa. Wih, gila. Terus yang 6H berapa coba. Kena support sih. Oke. Terus yang 4 jam 4 jam juga ketemu support. Tapi trennya masih menurun. 15 menit trennya lagi sideways. 1 hournya 1 jamnya oke, berarti badan cangkul. Dia mau naik sejenak tapi mungkin ya masih dalam. Oke. Ini sih kalau bagiku sendiri sih kesempatan buat serok koin kalian. Ya terserah sih. Ini bukan sinyal ya, bukan. Ini bukan sinyal. Kalau sinyal itu lebih kompleks lagi, ada gambar-gambarnya, ada support resistennya. Yang jelas kalau aku pribadi ngamatinya seperti ini karena aku yang mantau hanya ini. Aku mau nyari momen buat serok Phantom sama Matic. Ini buat diversifikasi ya. Diversifikasi, ingat yang kita dapat dari micin itu kita diversifikasi ke aset yang hijau. Oke. Nah, coba lihat yang Matic gimana. Oh, sampai 2,022. Oke lah, kita lihat trennya ya. Semoga ini kalau dilihat sih indikasinya sih masih turun ya, trennya masih turun semua. Kalaupun toh naik ya enggak signifikan sih, mungkin koreksi aja terus habis itu masih turun, trennya turun. Terus kalau portofolio kalian lagi nyangkut ya santai saja, karena ini efeknya bukan apa ya, seperti biasalah kalau BTC batuk seperti apa sih, BTC batuk, ETH batuk, terus apa BNB juga batuk ya, kita wait and see. Otomatis semua aset portofolio kita ya juga turun, itu sudah biasa. Oke. Ini biasanya yang ngevote di token-token micin pasti lagi pada nongol. Duh, sangkut bang. Mungkin harapannya setelah kita istilahnya sambat kayak opo, ngeluh di grup itu bisa dipom-pom lagi. Padahal enggak. Hukum market itu bukan dari devnya itu hanya sekedar menentukan kebijakan moneter ya, kayak kebijakan negara lah, fiskal sama moneter gitu. Nah, itu kan kripto bang, iya, tapi untuk menstabilkan harga itu ya tergantung dari kebijakan dia, tapi tidak bisa mempengaruhi harga, itu tidak bisa. Tetap patokan di kripto itu supply and demand. Oke. Posi lagi turun, wah diskon serok kah. Oke, gitu dulu. Jangan panik lah. Kalau semisal seperti ini berarti target serok bawah lagi, nanti jual tinggi lagi, gitu aja, beres. Oke. Yang sulit ini mental, asli yang sulit ini mental. Oke.
Terima kasih yang sudah menonton video ini sampai habis. Disclaimer, ini bukan anjuran investasi atau melakukan apapun yang ada di video ini, karena ini hanya bertujuan untuk untuk informasi, edukasi, serta dokumentasi pribadiku semata. Disadari bahwa resiko investasi itu sangat tinggi. Selalu gunakan dana bebas, jangan dana beras. Do your own research, karena tanpa riset kalian bakal bunuh diri. Dengan ini kalian menyadari bahwa resiko investasi menjadi tanggung jawab pribadi masing-masing. Pak D bukan seorang ahli keuangan ataupun ahli cryptocurrency. Pak D juga sama seperti investor biasa seperti kalian. Terima kasih yang sudah menonton video ini sampai habis. Jangan lupa bahagia, semoga profit semuanya, amin ya. Assalamualaikum.